Ayan, Ren. Airplane. Airplane. Grabe yung iwas ka kasi. Sakit tuloy. Habol din siya. Op. Gusto niya rin mag-op. Bola. Ay! Malas talaga dyan. Doon ulit. Pangalawa na yan doon. Oh. Oh, hindi. Ayun na. Nabuhay, nabuhay. Nabuhay. Parereng Nabuhay. Larga, larga. Gago niya itali sa akin. Ay na, mag-itali. Imbis larga, ikid eh.